Hai, jotono no hor kasang jorao norok jotono no ani kapani khasuk bai patsukno hambai maru ang norok no resolution ang samani norok no mang sungjak friends norok ni resolution tam hinai ani resolution hingkai OBC o ango bijap korida obo swmai swmai kwtal bai swmai kwcham ni bijap ang obono pai porinai hini ani uansukmung obono ani resolution taklaini thik no chwng chini langmao rang puisa nango hinba chwng kaitor chwngno kwthang tongkha hingkhe chwngno kaham kwrwng tongkha hingkhe chwng chini uansukma chini tangnai musungma chwng je romhadi kwbangma chwng masa laida rang puisa khanani wealth kaham khainani tei dalan pakan nok swnamnani tei kwbangma chini uansukma rok kwrwiba aborokno uansuknani phano chwng chini borok uansukgo abo chwng chini sak sak phan bai chwng mangya aboni bagui ang uansukha taklai bisi o ani resolution ang o bijap no chini sastra no ang poriwui complete khainani hinui ang uansugo swmai kwcham no aboni bagui ang tabuk mo jorao bible kwthar ang nainai tini hinkhe ang isisa boro tamo swmai kwcham ni bijap rok bijap ni mung rok abono ang norokno saikha arwano oro bijap o 39 bijap ni mung rok tongo o 39 bijap ni mung rok ang norokno tini saikha arwano o 39 bijap ni mung rok wngkha yaphang lamrwui thanglaima levi lekhamung waini saphima joshua busthumnai rok ruth 1 samuel 2 samuel 1 ha-buagra rok 2 ha-buagra rok 1 bosong 2 bosong Ezra Nehemiah Esther Job lobmung phwrwngmung kaham phwrwngnai ni kokmung Solomon ni rwchapmung Jesiah Jeremiah kapsimang kapmani Ezekiel Daniel Hosea Joel Amos Obadiah Jonah Micah Nahum Habakuk Japhaniah Hagai Zachariah tei Malaki oborok hingkhai swmai kwcham ni bijap rok tei boro tamo obo swijak tongo jagao 39 ta ang tini mo jorao asuk sawui no ang o bijap no kholopnai kaidoni o tini ni bijap naimani jotoni nukhungo hambwrui khlaitung tei joto nukhungo no chubaui tongthung amen hingkhai o bijap rokno no ang chaitongnai o bisi o ani resolution ang obono pairwnani hambai jotono no tei jotono no khulumkha.